tua kong gen nop thu in ah, leitung mihing khempeuh adingin a kisam le i kidop ding thu ahi hi. Jeremiah a lian 23. Jeremiah a lian 23, a neu 28 panin a neu 40 na en un. Jeremiah a lian 23, a neu 28 panin a 40na sung na en un. Leitung mihing khempeuh ading a kisam thu hi. A neu 28na bangci gen hiam cih leh, kamsangpa in mang a manh leh a mang bek mah gen henla, ahi hangin ka thugenna a za mipa in ka thugenna mah mantakin gen ta hen. Buhtu le buhtang bangci kibat theih ding ahi hiam? Topa in kong ci hi. Ka kammal in mei tawh ahi zongin, suangtum a sat nen zo sek tawh ahi zongin kibang hi lo ahi hiam? Topa in kong ci hi. Tua banga na gen hi. Tua ahih manin ah Sawltak a lian 2, a neu 17 panin ah 22 sung teng na en lecin, tu huna thuciam thak ah zong Pasian in vision le mang panin hong hopih ding ci-in na gen khin hi. Tua ahih manin Pasian in vision a hong lah a le pen, hong lah bang na muh bangah a mantaka gen in. Manga hong lah a le zong a mantaka na muh dana gen in. Pasian in a kammal tawh thu hong gen a, a aw tawh hong gen a, na tel bang le na zak bang le na gen in. Behlap kei in. Na behlap leh bangci gen hiam cih leh, ka kammal pen meikuang tawh kibang ci hi Pasian in. Tua khit tak ciangin ah suangtum a sat nen zo sek tawh kibang ci hi. Tua ciang ahi banga gen ding cihna hi. Ahi banga i gen kei le pen mei tawh suangtumpi a sat nen zo sek a khauh mahmah Pasian in ah i nuntakna thu hong hilh kha thei cihna hi. Pasian cih banga i gen kei leh lauhuai mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah a lauhuai mahmah khat ah, a thupi khat ah bang hiam cih leh, Pasian i thugen i ngah tak ciang, Pasian lamlahnate i ngah tak ciangin ah a thupi mahmah khat ah bang hiam cih leh, Pasian in hong hopih tak ciang in ah, Pasian min tawh, Pasian sawlna tawh mi khat in thu a gen tak ciangin ah, i kampau kidop zia ding thupi hi. Tua pen koi teng om hiam cih leh, Jeremiah a lian 23, a neu 30na ah, tua ahih ciangin en un, Topa in kong gen in ah, ka thugente khat le khat tung pan a gusim kamsangte langkhat ah kei ka pang hi, ci mawk hi. Tua ahih manin ah, ka thugente khat le khat tung pan a gusim kamsangte langkhat ah kei ka pang hi, ci. Tua ahih manin ah mi khat Pasian in hopihna, tua ama hopihna pen aman gen khen lopi, gen nai lopi a nang na gensak pen, tua pen a gusim ci, tua pen Pasian ken tua a gusim pa ken su ding hi ing ci hi Pasian in. Nang hong sawl kei leh hih lo ding. Pasian i sawlna a ngahte bek in ah, Pasian i sawl banga gen ding, sem ding, pulak ding cihna hi. Tun ka lawmpa khat Pasian hopih ding hi ve. Amah a hopihna pen aman kei kiang hong gen ding, aman la gen khe nai lopi, kei la Pasian hong sawl lopi a, Pasian amah a lah pen ken mi kiang ka gen sawn pen, tua pen ken a gusim hi ta, tua pen kei ka nuntakna Pasian hong su ding ci. A neu 30na en lehang, tua ahih ciangin en un, Topa in kong gen in ah, ka thugente khat le khat tung pan a gusim kamsangte langkhat ah kei ka pang hi, ci. Lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah amah Pasian a sawl a le a sawlna bang, a lahna bang, a muhsak bang gensak ding. Pasian in a hong sawl kei buang a le gen lo ding. Ei Pasian in ah hong sawlna tawh en gen ding, gamta ding, tua kisam hi. Tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah khat ah dena ka gen, Pasian i sawlna tawh thugen hong pai tak ciang, tuate i thugen pen ei lam panin ah koici lak ding, koici sang ding, koi bangah na kidawm ding, i up zawh nai kei leh, i san zawh nai kei leh zong tua pen kisam hi. Jeremiah lian 23, a neu 34 na en leu cin, Kamsang khat ahih kei leh, siampi khat ahih kei leh, ka mite khat peuhpeuh in, Topa thugen in van gik khat ahi hi, a cih leh tua pa le a innkuanpihte khempeuh dan ka tat ding hi ci. Tua ahih manin ah kamsang khat in ah, nang kamsang na hih leh, siampi na hih leh, tua kei leh mi khat peuhpeuh na hih a leh, Pasian sawlna tawh mi khat in thu hong gen tak ciang tua pen na ut uh a na pau a leh ci. Bang gen hiam cih leh, Topa thugen in van gik khat ahi hi, a cih leh tua pa le a innkuanpihte khempeuh dan ka tat ding hi ci mawk hi. Jeremiah a lian 23, a neu 34, 35 en un, tua sung gen hi. Mi khempeuh in a lawmte kiangah ahi zongin, Topa in bangci hong dawng hiam, Topa in bangin hong gen hiam ci-in na dong zaw ding uh hi ci. I dot dan teng tua bang dawng hi. Pasian sawlna khat tung pai khat peuhpeuh ei zong Topa in koi dan a thu hong gensak, koi bang hong hilh ciah i na dot zawk dingin ah, ei lam pa i ut uh a i pau a leh pen lauhuai hi. Topa sawlna tawh mi khat peuhpeuh in ah thu a gen tak ciangin ah i lehdo teitei a, i ut uh a i paupih leh pen Topa in ah bang dan hong gen hiam cih leh, Jeremiah lian 23, a neu 38 pan 34 na en le uh cin. Tua sungah gen hi, bangci gen hiam cih leh, ahi hangin note in Topa thugen in van gik ahi hi, na cih peuhmah uh leh Topa in kong cih in ah, note in na cih loh nading uh kong hilh pen ci teitei na hih manun en un. Keimah in note le na pu na pate ka piaksa khuapi ka domto ding a, ka omna panin ka lawnkhia taktak ding hi. A tawntungin simmawhna le maizumna ka thuaksak ding a, cikmah hunin na mangngilh nawn kei ding uh hi, a ci hi. Vanglian Topa sawlna tawh thugen khat na ut ut bangin na hopih a, na lehdo a, na simmawh leh Topa in tua pen note in ah van gik khat ci na hih manun ah na thuak ding uh pen ci ve. A tawntungin simmawhna le maizumna kong thuaksak ding a, cikmah hunin na mangngilh nawn kei ding uh hi, a ci hi, ci-in ah Jeremiah a lian 23 panin ah 34 pan 40 ciang na en le uh cin kician takin gen hi. Ahi zongin ah Topa gen thute pen hong man dingin ah hong tangtung ding na ci-in ah Thuhilhkikna a lian 18na sungah na gen hi. Topa kiang pang paite pen koi dan a hong piang ding hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 18, a neu 19na pan na en le uh cin tua sungah gen. Amah in keima min tawh a gen ka thute a don lo mi peuhmahte keimah mah in ka thuk ding hi. Ahi hangin keimah in thu gen dingin thu pia lo napi-in keima min tawh thu a gen kamsangpa hi ta leh, pasian dangte min tawh thu a gen kamsangpa hi ta leh, tua bang kamsangte si ding hi, hong ci hi. Na lungsim sung uhah Topa gen ahi lo thu bangci theih ding i hi hiam na cih uh leh, kamsang khat in Topa min tawh thu genin tua thu pen hong tung lo ahi a, man lo ahi zongin hong hih leh tua thu in Topa gen loh thu ahi hi. Kamsangpa in amah ut thu a gen hi a, amah na kihtak ding uh kul lo hi, na ci hi. Tua ahih manin Topa i gen le gen loh eite in tel lo ding ahih manin ah pau nai lo ding hi hang. Tua bangah i kidop ding pen thupi mahmah hi, pilvang ding kisam hi. A za ngai mimal khat ciat vanglian Topa Jesu in thupha pia hen. Amen.